3. Lesson 7na. Thulu ah nungzuite thuhilhna, part 1. Hello, lungdam ei. Leitung pumtuam a om Zomite, Pasian thupha hi ei maw, leitung siat mahmah kawmkal ah, lesson 7na bang, quarter thumna lesson 7na bang kikum thei ding i hih manin lungdam mahmah ei. Hih Luke, Mark thu tawh kisai bang lamdang na sa uh hiam maw, i lesson sungah? Tu quarter bup Marku a lian 16 ciang bek a om pen, tua pen sikhop mahmah hi ei. In tuni a i sin ding pen, nungzuite thuhilhna part 1. In Topa Jesu hih leitungah a om lai-in ah nungzuite thu hilhin nungzui 12te, kum 3 le lang sung thu a hilhnate ah tua teng khempeuh tampi tak om lakah khen nih suahin part 1 pen tu nipi ding hi a, part 2 pen mai nipi ding hi ei. Tua manin, i theih dingah i nungzuite thuhilhna part 1 ah bang teng kihel ding hiam cih en ni maw. Topa Jesu in bang gen hiam, a nungzui teng 12te kiangah bang gen hiam cih in i kamngah en le hang. Kamngah pen, Marku a lian 8 a neu 34 ah na na en le uh cin maw. Tua ciangin amah in mihonpite le a nungzuite samkhawm a, amaute kiangah, kei hong zui nuam peuhmah in ama pumpi deihna nial henla, a singlamteh pua-in ka nung hong zui hen, a ci hi. In hih lai-ah singlamteh pua a, a nungzui ding pen, amah a um mi khempeuhte ci maw. In mihonpite kiangah, kei hong zui nuam peuhmah in. Topa Jesu zui nuam cih ciangin vantung a ut khempeuh in ama deihna nial hen ci, ama deihna nial cih teh bang deihna khawng ai dia, i duh, i deih, ei hoihsak, ei lemsak, Kainan biaknate khawng e, ei lemsak, a hoih pena i ngaihsut, tuate hi lo. Pasian in bang sawl a, tuate khempeuh singlamteh ci-in na genteh hi. Hih singlamteh pen, haksatna, thuakna, ei deihdan ahi lo, ei puak ding haksatnate a gen nuam hi. Topa Jesu in ah amah a zuite in i deihna nial a, i puak ding singlamteh puak ding hong sawl hi. In nungzuite in, misite thawhkik ding cih bel um bilbel lel uh hi, ci ai ve. Bang hang hiam cih leh, Marku a lian 9 a neu 10 ah na en le uh cin, Jairus tanu hingsak ai ve, Topa Jesu in. Tua manin Topa Jesu in, hih leitungah hong om lai-in ah, misite phong zel ahih manin, nungzuite in bel misi thu, misite thokik ding hi cih bel um thei mah. Topa Jesu zong thokik ding hi cih umin, a hiang a vekpi un zong um kim lian lo na ci na uh a, a um up le up loh thuahin a thawhkik ciang bangin Johan le Peter tai kidem uh ahi na. In Jairus tanu hong thawhkikna hangin thawhkikna hong tel pian uh hi. Jesu bel Pasian ta hi a, amah a sih kul zenzen lo hi cih bel amah um a mang ding hi, kumpi a hong mang ding sa uh. Jesu in khalam thu a genna hi in ah, piangthak un, khanglo un, kikhel un, hong cihna hi. In nungzuite in a sep ding uh bel thei mah. En amaute a thapiakna in Jesu a dingin haksasak hi. Jesu sep dingte amaute ngaihsutna tawh a la kilamdang mahmah hi. Hih leitung kumpi gam phut dingin hong pai hi lo hi Jesu maw. In, hih vantung kumpi ding bek hi a, hih leitung kumpi ding hi lo hi. Ahi hangin nungzuite nangawn in Jerusalem ah a lut laite in Jerusalem khua sunga lano tawh a lut laite in a lano kai pen Lazarus in kai a, in biakinn sung a tun ciangin kumpi a suak dingin lamen uh hi. Judah siakha zote khawng in kumpi suak le ut mahmah hi. A thawhkik khit ciang nangawnin, Topa aw, Judah gam kumpi nong phut kik diam? Ci-in dong lailai ta zen uh hi. Tua manin hih takah nungzuite in a tel honkhat a om bangin a tel het loh zong om in ah, khatna Sunday ni-ah pen a bul pana hilh, a bul pana hilh, a hilh dan. Tuate Monday ni ciang thei kim ta, Tuesday ni ciang tu laitak le hong piang ding kumpi gam. Wednesday ni pen kumpi gam lian penpen. Thursday ni ciang kumpi gam bangci ngah ding cih hi. Hih lai-ah i sin thu in pen Topa Jesu hong suahna, hong sihna, hong thawhkikna, kumpi a hong din nading, tuate tu kala i sin nading ahi hi. In Topa Jesu hong suak a, tua ciangin singlamteh tungah hong si a, a si hangin ni thum khit ciangin thokik ning ci-a genkholh bangin han sung panin hong tho takpi a, kumpi in hong mang ding a, tu-in hong pai kik ciangin kumpi a hong pai ding hi cih pen tua i lesson sung tu nipi, tu nipi a i sin ding thulute ahi hi. Tua manin hih takah Topa Jesu in thuhilhna nam nih na pia. Tua thuhilhna nam nihte pen khatna ah a bul pana hilhna dan, a tel mahmah dinga hilhna ci dia, a bul pana hilhna dan. Lai Siangtho en le hang Marka a lian 8 a neu 24 ah, tua pa khuadakin mite ka et ciangin singkung lam pai bangin ka mu hi, a ci hi. Hih lai-ah i Lai Siangtho in a gen nop thu pen, hih mittawpa pen Decapolis hong tun cianga hong puak uh cina pa hi. A mit zong mial, a bil zong ngong aina. In Topa Jesu pen nung lesson ah i genna mah bangin Tyre le Sidon, Greek te khua hi napi in ah tua lai-ah va pai hi aw. Amah mah in gen in ah, kei Judah mite a ding hong kisawl hi in ah, a gammang mite a ding kisikkiksak ding hong kisawl hi, ci-in. Ahi hangin Greek te tenna khuapi Tyre le Sidon te, tai 20 kigamlate ah a khe tawh pai in, Tyre le Galilee tuili pen tai 50 bang kigamla pen a khe tawh pai hi aw. Galilee gam hong tun cianga Decapolis ah hih mittawpa hong kipuak in, mittawpa in damna ngah ding cianga a mit humsak in, cilphih in, vantung lamen in a et khit takteh khua mu pak lo mihingte pen singkung a pai ngeingai danin ka mu ci. Ama muh dan pen mihingte a hiah a lim ah a nungah kilak maw? Singkung dana mu ziazua lel, tua khit ciangin khatvei cil nuhsak kik a, tua khit ciangin mihingte bangin mu sitset hi. In Marka lian 8 a neu 22, 26 ah a lamdang damsakna pen Bethsaida khua khuanawl ah kaikhia in cilphih in khut tawh lawngin singkung pai bangin aman mu in ah, tua cianga khua sungah lut kei inla kuama kiangah gen kei o ci, bang hang hi na ci a. A mit khua a muh khit teh khua sungah lut kenla kuama kiangah gen kei o ci, bang a deihna hi in na um a? Nam tampi maw, hih a deihna hi cih lian genna a om lo hang, khatna gen kei o hong kici pen kigen nuam in, na en kei o cih pen ki-en nuam ahi na. Na gen thang kei vete cih pen kuama kiangah na gen kenla hong gen pak ning ci leuleu maw? Mihingte tua dan om thei. Khatna ah tua zong hi thei. Nihna ah amah pen Pasian Tapa ahih manin ama hun cing lopi a mite in a suksiat ding a dalna zong hi thei maw? Bang hang hiam cih leh amah a hun cing loin thah kisawm den na ci na. Johan a lian 8 khawngah en leng suangtum tawh den lup sawm pahpah uh ahi ve. Ahih kei leh ken bungbu khawngah sawnkhiat sawm uh ahi ve. Tua ken bungbu ah a sawnna bang ngaihsun lecin maw, Luka sunga a genna a lian 4 sungah in ah, a dang bangmah gen loin kamsang Elijah hun lai-in ah meigong, Israel gamah meigong tam mahmah in, ahi hangin tuate kiangah Pasian in Elijah sawl loin Zarephath khua meigongnu kiang bekah Elijah kisawl hi. Tua bangmah in kamsang Elisha hun ciangin Israel gamah phaknatna a vei mi tampi tak om a, ahi hangin tuate kiangah kisawl loin Syria gam galkap mang Naaman khat bekin damna ngah hi, ci-a a gen ciang, bang a gen nopna hi ci-a lamawk uh hi hang a, sawnkhia in ken bungbu ah khiat mang a sawm uh ahi ve. Ahi hang a, a khia theina uh a, a ken bungbu ah a tunsuk uh teh a ken a la kia lo, amau lakah la om nawn lo, lamdang sa in inn lamah ciah uh leh biakinn sungah thu na hilh ahi ve. Hih lai-ah Topa Jesu in kuama kiangah na gen kei un cih pen nam nih om thei maw? Khatna ah a gen zawk nading a deihna zong hi thei. Nihna ah a hun tung lo a, a that dingte in a gel ding zong deih lo hi kha thei maw? In a masa in ah singkung bang, a nihna ciang siangtakin mu thei. Tua pen bang lesson na ngah hiam? In a masa Topa Jesu in damsak zo lo maw? A nihna cianga dam maw? Tua pen i theih ding maw? Jesu in a nungzuite tel theih dingin bangci thuhilh hiam cih leh dotna vive tawh dong ahi ve. Question tawh dongin en le hang, i Johan a lian 1 a neu 35, Lazarus sihna mu i ve. Hih Marka a lian 7 a neu 34 ah bang mu i hiam cih leh, nakpi takin khuisa hi ci maw. Hih tegel ken kop sin ni. Hiah Marka a lian 7 sungah pen ah dena mittawpa le bilngongpa a damsak ding ciang a bil sungah a khut khum in a mit cil, a mit cil nuh in, cil phih in damsak ahi ve. Ahi hang a damsak ma-in vantung lam en in ah khuisa hi ci ahi ve. Bang hanga ci ahi ding? Bang a neihna ahi ding? Tua le Johan a lian 11 a neu 35, Jesu a kap hi a cih a kibang ahi ve. Jesu a kahna bang hang ahi ding? Lazarus phong ding hi ta in a mihonten bang ci ahi? Ka lai, ka lai en dih ve. Nak Lazarus nak it zen si ci uh ahi ve. Lazarus a thawh ding lunggulh lua in a it lua hi leh na upna a tho dinga paisak, a thosak dinga paita zukin bang hanga kap ding? Tua gen tak lo a sihna Bethany khua a zak lai-in zong, hei, i lawmpa Lazarus cina ei. Hei, i lawmpa Lazarus ihmu ei. A nungzuiten a ihmut le Topa a ci nuam tuam hi ding, ihmu thei a takin a cihte a laisai, a ihmu hi kei ei, a si hi ei, lawmlawm uh ci ei. A hoih ve. Kei om leng si thei lo ding ahih manin, Lazarus pen kei nong up nading uh hi ding ahi ve, ci lel ahi ve. Phong dingin phong thei lo ding pen bang hanga kap hiam? Hih lai-ah Johan a lian 11 a neu 35 a Topa Jesu a kahna le hiah Dekapoli a hih mittawpa a damsakna ah a khuisat maw a kibang ahi ve. Hih lai-ah a khuisat pen bang hanga khuisa hiam cih leh, a kim a pamte in hoihtaka pau thei mahmah napi-in Pasian thu gen nuam khat zong om lo. A kim a pama mi khempeuh in khua za mahmah napi-in Pasian thuman a za nuam khat beek om lo. Ama thugen a sang nuam khat beek om lo. Ama thu a gen nuam khat beek om lo. Hih mittawpa in a muh masak Jesu, a zak masak Jesu aw hi aw. Tua manin a khuisat, ci-a a khuisat pen a kim a pamate in, a cidamte in, nang le kei in i pau cianga Pasian hong itna, hotkhiatna thu, lungdamna thu, gospel thu i gen sang sika, mi gensiatna, mi kosiatna, hamsia, i tu i tate hamsian gen nading beka nei, i bilah thuhoih, thupha, thuman thutak i zak sang sika, mi gensiatna, mi uiphatna, muhdahnate za nuam zaw i hih mana a kim a pama ta dinga kap ahi ve. Tua bangmah in Johan a lian 11 a neu 35 zong Topa Jesu in Lazarus phong ding hi ta in, a hiang a kim a pamate in Lazarus nak it zen si, kap zen ve ci lel tak uh ahih cianga Jesu um lo. Mi a hinsak hang, na lamdang tampi a bawl hang, kuaman um lo ahih mana a kap ahi ve. Tua manin nang le kei in hih mittawpa i tungtang ahi zongin, Lazarus thawhna tungtang ahi zongin, bang phattuamna i ngah hiam? Hiah Caesarea Philippi gamah a paikhawm, a pai kawm unah Jesu in a nungzuite dong ahi ve. Mite in kei kua hong ci hiam? Pawlkhatte in John the Baptist, pawlkhatte in Elijah, pawlkhatte in kamsang khat peuhpeuh. Tua leh no kei bang ci no a, a cih cianga Peter in, nangmah in a nungta Pasian Tapa na hi hi, ci. Tua cianga, hei, tua thu maw, kuamah kiangah gen kei o ci leuleu ahi na. Bang hang ahi ding? A nungzuite kiangah zong kuamah kiangah gen kei o ci zel. Kuamah kiangah gen kei o a cih tata pen kigen nuam maw? Tua manin bang hanga kuamah kiangah gen kei in ci hi ding hiam? A nungzuite in tel tuan lo. Mark a lian 8 a neu 34 ah, nang bang na upmawh a leh, nang bang hi, bang hangin tua ci hi ding hiam cih upmawh na nei hiam? Monday ni-ah theih kim ta. En le hang, a kam nga, a lian 8 a neu 31 ah, tua khit ciangin Jesu in mihing Tapa in gimna tampi thuak ding a, makaite, siampi liante le thukham hilhsiate in nial in a that ding uh hi. Ahi hangin ni thum khit ciangin amah a thokik ding hi, ci-in a nungzuite kiangah gen ta hi. A masa, a tomkim a, a bulkim a, a teltaka hilh. A nihna ah gen siang ta. Hei, kei maw, thukham siate, Pharisee-te, biakna makaite in ah hong nial in hong that ding uh ahi maw? Ahi hangin ni thum khit ciangin ka thokik ding hi, ci ta maw? Tua in a sih ding gen ta ahi ve, tua tak pan maw, na en leu cin. Topa Jesu in a nungzuite kiangah makaite, siampi liante le thukham hilhsiate in nial in that ding uh hi. Ahi hangin ni thum khit ciangin thokik ding hi, ci-in hilh ta hi. Tua thu a zak ciangin Peter in bang ci a, Topa, tua peuhmah piang kei hen, ci dek suah in a it lua tawh kibang in ah. Ahi hangin Topa in bang ci e, Peter in a it mahmah a bat hangin Satan sawltak khat hi. Mark a lian 4 a neu 8 pan 9, a le Mark a lian 8 a neu 30, a baih lam zaw lampi in leitung nate hi a, a haksa zaw lampi in vantung dong hong tunpih hotkhiatna lampite hi zaw hi. Tua manin amah in mihonpite kiangah, ka nung hong zui nuamte in leitung bup a ngah nading a nuntakna sum le kei, bang phattuamna a om ding hiam? Kei hong zumpihte maw, ken zong vantungah ka zumpih ding hi, ci lel ahi ve. A taktakah nungzuite kiangah, Topa Jesu in, mite in kei kua hong ci a? Topa Jesu in amah i theih ding nak ut na ci uh hia? Amah theih ding kisam, nak ut zong kisam mahmah. Bang hang? Amah i theihna pen nuntak tawntungna hi, ci mawk ahi ve. Johan a lian 17 neu 3 ah maw, Pa aw, nangmah hong sawlpa Pasian le na sawl Tapa Pasian a theihna uh maw, nuntak tawntungna hi, ci ahih ciangin Jesu theihna pen maw, nuntak tawntungna ahi ve. Tua manin mite in kei kua hong ci a le, ci a dong zel ahi ve. Tua cihte bang ci ahi? Kamsang Johan, nihna kamsang Elijah, thumna kamsang Jeremiah, tua le kamsang khat peuhpeuh ci lai ahi ve. Na ngai aw. Topa Jesu thuhilhna pen bangci thuhilhna hi dingin na um hiam? Laitheite bangin thu a hilh kei a, ukpa bangin thu a hilh hi ci ahi na. Ukpa thuhilhna pen bangci dan ahi tam maw? a meng pia e. Tua ci o, tua ci o, tua ci o, hih kei o, hih o, ka thu mang o, tua ci gamtat kei o, cihte in Johan, tuiphum Johan bang a thuhilhnate ngai leu cin, Pharisee-te le Sadducee-te hong pai in, aman hong muhte bang e, bang ci e, hei, no mualtan suante aw, hong tung ding hehpihna pan na suahtak nading kua in thu hong hilh a hiam? Ka pa uh Abraham hi ci-in ngaihsun kei un maw? Ahi hang en o maw, hih sing, hih suangte zong Pasian in Abraham suan suaksak thei hi ei. Singphung ah hei om ei, a gah lo khempeuh kiphuktan ding hi ei, ci ahi ve. Hih lai-ah a cihnopna bang ahi a, i Pharisee-te, Sadducee-te le laitheite khawng hong pai in biakna makai tata a ki-umsak teng pen mualtan suante aw, ci suk ahi ve. Mualtan suan na ut uh maw? Ken gul suan hong ci leng na nuam dih uh hia? Singhawm a piang hi keng ci lo ding maw maw? In bang a cihna a, a kammalte maw? Tua khit teh Herod kumpipa kiangah, hei, Herod kumpipa, na u Philip zi Herod na tenpih ding hi lo, Pasian in phal lo, nang na ci ngam dia? Johan thuhilhnate tuate hi aw. Kamsang Elijah e le Ahab kumpipa tawh a kimuhna ah, Ahab kumpipa in nang Israel gam buaisak a cihte, a, kei hi zaw loin maw, nang le na zi Jezebel in milim na biak lai sia uh Israel gam buai ding hi, ci ngam ve aw. Jeremiah e le Judah kumpi khat in ah, Hezekiah in ah, hih pa thu dong nuam keng, thu hoih gen ngei lo, ei a ding thusia vive gen. Dong pongpong ni, a dot cianga, amau um lo ei cianga, hih pa, an na hoih piak dah inla, moh keu le tui tawmtawm na pia inla, kong pai ciang dong na tawh ci koih o, a cih lian leh, cidam a nong tun kik tak leh maw, kei hong hilh Pasian hi kei inteh, ci ahi ve. A galkuanna a si hi ei. Kamsang Jeremiah-te, Elijah-te, kamsang Johan-te thuhilhnate maw, khauh hi ei. Mi nuih nading khawng hi khol lo hi ei. Cimphawng khol lo hi ei. Ahi hangin nuntakpih ding hi. Tua bangmah in Topa Jesu zong a thuhilhnate tua bang hi ahi ve. Nang le kei in zong thuman thutak i genna ah zaknop khol lo ding e, na pian ding e, ahi hang, nuntak nading hi kha thei maw? Tua mana hih takah, kumpi gam thuhilhna tawh kisai in ah, mailam le tu laitak kumpi gam, mailam le tu laitak kumpi gam a cih bang mun hi ding a, koi lai hi dingin na um hiam? Tua ciangin Elijah le Mosi hong kilang uh a, Jesu tawh a kiho uh hi. Mel kilamdanna ah, Topa Jesu va kahto in ah, Mosi le Elijah kilang. Hih tawh kisai hong kikum dih ni. Mel kilamdanna ah Mosi le Elijah kilang in ah, a mai uh va nitang bang vuk banga paak uh in, nungzuite Peter, James, John amau teng thum lau in, Peter kamtam ahih ciangin, Topa, Topa aw, Elijah ding bu khat, Mosi a ding bu khat, nang a ding bu khat kong lamsak ding na ut hiam, ci ahi ve. Hih lai-ah Mosi le Elijah in bang va puak uh ahi ding, bang gen uh ahi ding na thei na? Mosi pen thukham lakhia pa ahi ve. Sinai muala thukham lakhia pa ahi ve. Mosi pen thukham ahi ve. Elijah pen kamsang ahi ve, prophet. Isaiah lian 1 a neu 20 ah bang ci ahi? To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Pasian thukham 10 le Jesu teci panna a len kop kei nak leh ama sungah khuavak om lo hi ci ahi ve. Mangmuhna 12:17 ah zong Pasian thukham le Jesu teci panna a len numei suante tawh kido dingin gulpi hong pai ve. Gulpi in tuate bek mudah in do tham a sa ahi ve. Pasian thukham 10 len a Jesu teci panna, Jesu teci panna a cih pen bang e? Mangmuhna 19 a neu 10 ah, for the testimony of Jesus Christ is spirit of prophecy ci ahi na. Mangmuhna 19 a neu 10 ah na en lecin, Topa Jesu teci panna i cih pen Lai Siangtho kamsangte a spirit of prophecy teng hi ci ahi ve. Tua le thukham 10 ahi ve. Thukham 10 pen dawimangpa in vantung pana a muhdah penpen ahi ve. Tua tegel a len kop pawlpi bek dawimangpa in do tak a sa ahi ve. Do tham a sa ahi ve. Tua mana Topa Jesu a sih dingte a hehnem dinga Mosi le Elijah bek qualify ahi ve. Vantung mite in hehnem thei kei e. Vantung mite sang Mosi le Elijah in hehnem thei zaw. Sawt lo a Topa Jesu a si ding hi ta. A lungneu a khatemnate Mosi in hehnem. Bang hang hiam cih leh Mosi in Pharaoh kumpipa gilo mahmah maitangah lungnem takin thuakin a upna khiam het loin Pasian mite paikhiatpih hi. Tua manin a gilo mahmah Ahab tawh a kido kha Mosi in leitung zozo thei hi. Tua manin Pasian Topa Jesu kiangah na zo ding hi, lunghimawh ken ci-a a hehnem ahi ve. Kamsang Elijah e le, kamsang Elijah zong numei gilo mahmah, Jezebel kumpinu gitlo mahmah laitak, dawi bia, milim bia kamsang 250-te hingkhawi a, a vak laitaka kamsang Elijah in thah khitsak ahi na. Ahab kumpipa le Jezebel huna Elijah khangkhia in, ahi hangin Elijah in lel loin zo hi a. Tua manin Topa Jesu a thanemna a hehnem thei dingin Mosi le Elijah bek qualify ahi ve. Tua khit cianga Mosi pen sihna ciam a Nebo mualah ihmu a vantung mite le Michael in a phot kik, sihna pana a tho kik pa ahi ve. Tua ciangin tua Mosi in pen mi tampi tak upna tawh a sih uh hang tho kik ding hi cih limlahna hi inah, kamsang Elijah leuleu pen sihna ciam kilkel loin vantung kah a Jordan gun gei-ah kamsang Elisha in a mittangin mu inah vantungah Israel mite sakol lengin a laktoh lam mu hi. Tua manin hih sihna pana a thokik Mosi in mi tampi tak ni nunung ni ciangin Jesu hanga upna tawh a si mi tampi tak thokik ding lim zong la inah Elijah leuleu in Jesu hong kum cianga sihna ciam lo a mel kikhel a mel kilamdang a sih theihna pumpi pan sih theih nawn lohna pumpi, muat theihna pumpi pan muat theih nawn lohna pumpi hong silh cianga, sihna sungah zawhna kivalh zo hi. Sihna aw, na gu kua om hiam? Han aw, na zawhna kua om hiam? Ci-a Korintu masa lian 15 a neu 51 pana 55 a gelh mah bangin, tua le Thessaloni masa lian 4 neu 16 a a gen mah bangin, mitphiat kal loin mi siangtho teng khempeuh kikhel a, sihna ciam lo a a kikhel ding Jesu a dawn dingte limlakna in kamsang Elijah hong kilang hi. Tua manin hih Mosi le Elijah a kilatna in a khiatna tampi nei a, Topa Jesu a sih ding hehnem uh hi, ci zen hi. Tua manin Peter, James, John te in a mel kilamdanna mualah Mosi le Elijah hong kilang a, Jesu tawh a kiho uh hi. Ahi hangin nungzuite in bang thu hiam cih telsiang zo het lo hi. Peter in nang a ding bu khat, Mosi a ding bu khat, Elijah a ding bu khat hong lamsak ning ci-in mah. Kua lian 9 neu 5 pan 6 ah, amau teng thum in bang thu gen uh hiam cih pen nungzuite in thei lo uh hi ci, ahi hang kamsangnu in hong gen maw? Mosi in si-a a thokik dingte limcitna hi a, Elijah in ni nunung ni cianga sihna ciam kha lo a vantung pai ding mite limla hi. Amau tegel in Jesu hehnem in tha pia uh hi. Tua manin mualtung pan hong tuahsuk uh ciangin mihonpite zong na om in ah, a tapa dawi lutpa khat in Jesu kiangah damsakna thu a ngen hi. Dawi in tam veipi tak tua pa thah sawm hi ci-in Jesu thu a ko uh hi. Jesu in na omna mun pan vantung, Jesu omna munah vantung gam a om hi. Marka lian 9 neu 14 le 20 ah maw? In dawi lut khempeuh hawlkhia, natna khempeuh hawlkhia. Hih i mel kilamdanna Mosi le Elijah hong kilatna pen tua dan hi cih i theih ding maw? Tua khit teh a um mite adingin na khempeuh piang thei lo om lo a, a pa in Topa ka um hi, ka up lohnate hong huh in ci-in a ngen hi. Marka lian 9 neu 24 ah maw? Tua khit teh Wednesday ni-ah en le hang maw? Wednesday ni cianga pen kua lian pen ding hiam? Marka lian 9 neu 35, tua ciangin amah tusukin nungzui 12te sam a, amaute kiangah mi khatpeuh in amah a masa pen ding a ut le maw, a nunung penpen hi ding a, mi khempeuh nasempa zong hi ding hi, a ci hi. En le hang hi takah Wednesday ni-a pen a lian pen kua hi ding hiam cih thulu hi ei. Marka lian 8 neu 31 ah en le hang. Tua khit ciangin Jesu in mihing Tapa in gimna thuakin makaite, siampite, thukham hilhsiate in nial dingin a tawpnate that ding uh a, ahi hangin ni thum sung, ni thum khit ciangin thokik ding hi ci-in hilh hi. Topa Jesu in a sih ding gen ta maw? A sih ding sawt nawn lo ahi teh. Biakna makai teng mah in that, nial dingin that. Hih lai-ah ngaihsun leng biakna makai hi-in ah Pasian a phawk ding uh hi-in bang kisam hi na ci a, Kha Siangtho, Kha Siangtho kihel loin Lai Siangtho na sim hang kitel lo ding e. Kha Siangtho hong hilhna om loin thu na ngaih hang tel lo ding e. Tua mana Jesu nial dingin that ding cih pen bangmah kha nei lo ahih man hinah, Topa Jesu pen kilehhek ding cih zong gen khol, Marka lian 3 a neu 19, si ding, a si hang maw, thokik ding, thokik dingin a thawhkik nading pen ni thum a sih khit, ni thum khit ciangin ah thokik ding hi cih zong hoihtakin ah gen hi. Ahi hang a nungzuite in tel vetvet lo. Tua ama gen laitakte in a lungsim uh kikhak ai dia, a hamsia uh ai ve, tel het lo uh hi. Ahi hangin, Marka lian 8 a neu 20 ah, Topa Jesu in dongin, mite in kei kua hong ci a le? In hih takah, Caesarea pan Philippi ah hong pai uh ciangin, Kapernaum ah hong tung ai ve. Kapernaum zong tutung pai kai lo a, Galilee tuipi gal hi in maw. Tua lai-ah Kapernaum khua hong tun uh ciangin Topa Jesu in, a nungzuite dong ai ve. Lamkal ah bang gen na uh a cih thu. Ahi hangah amau kiko ngam lo, kigen ngam lo, bang hih cih gen nuam peuhmah lo ai ve. A hang bang hi a, lamkal ah amau kisel in ah kua lian pen ding hiam a ci uh ai ve. Kua i lian pen ding hiam ci a kikum uh ahih mana, tua bana i gen ngam lo uh hi a. Kua lian pen ding i hi hiam? En, Caesarea pan Jerusalem hong pai uh a, Kapernaum khua hong khawl uh hi. Jesu in a sih ding, a sih dan ding gen kik a, ahi hangin a nungzuite in tel tuan loin zong dong kik ngam lo uh hi, a ci ve. Amaute in lamkal ah kua lian pen ding hiam ci-in kisel uh ahih manin bangmah gen ngam loin a dai uh hi. En lehang, khatna a hilh nam nihte lakah Marka lian 9 neu 35 pan 37 ah bang hilh masa hiam cih leh, amah in a nungzuite kiangah, hih naupangno khat kei min hangin a sang peuhmah in kei zong hong sang hi, kei bek hong sang hi loin ka Pa zong a sang hi. Tua pen a hilhna khat ci om a. A nihna ah a lian 9 mah a neu 38 pan a ban sim lehang, ei hong lang do, ei hong lang pan lo khempeuh ei lam a pang hi pah a, kei min hangin tuihai khat a suahte thupha ngah loin om lo ding hi. Hih lai-ah khatna ah a hilh thu nihna maw? Naupang khat, kei min hangin naupang khat a sang peuhmah kei hong sang hi a, kei hong sangte Pa Pasian a sang hi, cih leh a hilhna nihna pen bang, ei hong kaihkhopih lote maw a thehthang hi a, ei tawh kipawl lote maw i gal hi. Hih pen Mate 13 ah zong gen kik ai ve. In Topa Jesu in siang gen mahmah maw, mi nam nih bek om in ah, dawi a ahih leh dawi a, Pasian a ahih leh Pasian a, a kikal ah dawi a lah ahi lo, Pasian a lah ahi lo khat om lo hi a. Tua ahih manin Pasian a na hih kei lian leh dawi a na hi ve. Dawi a na hih kei lian leh Pasian a hi na hi ve. Tua in tuat lecin gentehna in i kim i pam a ei Zomi laka khen nih a pha den khawngte maw, tuate khawng nang koi lam a thu in bel Pasian mah ci tuaktuak danin ngaihsun aw. A hiang a lungsim uh kituak lo. Gentehna in gunkuang khat pen gunkuang nih na khe in khat tuak sikin na pai thei dia? Pai thei lo maw. Tua mana gunkuang nih tungah lungsim kituak lo tuangkhawm thei lo. I sik khawm hang paikhawm thei lo ahi ve. Tua manin Topa Jesu a i hih leh Topa Jesu a hi dinga, Topa Jesu a hih kei leh Pasian a hi lo ziau ding hi hang. In tua manin kumpi gam bang ci lut ding i hi hiam cih tawh kisai en sin ni maw? Bang hang hiam cih leh biakpiakna a kigosa khempeuh ci a kisawh bangin mi khempeuh in zong mei tawh a kiah a siangsak ding hi. Thukhenna hong om ta hi ve. In Topa Jesu hong pai ciang, hong gum, hong panpih hi mahmah e, ahi hang thukhenna in zui den kei hi aw. Tua manin an gawina suang a ngawngah khih in tuipi sungah kikhia leh ama dingin hoih zaw tham ding hi. Hih naupang khat, naupang khat a puksakte maw, a ngawngah an gawina suang khia henla tuipi sungah tuak leh ama ding hoih zaw ding hi ci ahi ve. Tua banah hong gen lai-ah na khut taklamin hong mawhsak leh Satan in la pai-in khut langkhat, khut nih a hell a na lut sang, khut langkhat tawngin vantung tung lecin hoih zaw ding hi. Na mit langkhat in hong mawhsak leh khelkhia in la pai-in ci zen ahi ve. A khiatna pen vantung gam pen i lei nading bangmah om kei e. In a mit ngei lo meikuang cih leh thansih lohna meikuang cih zong hih lai-ah mah kua len kua na gen in, na phawk dingah dawimangpa in a sawltakte thu gensakin zuau thu gensak ahi ve. A mit ngei lo meikuang, thansih lohna meikuang, hell a ci ahi ve. Tua hell sung hi veve dingin ah, si ngei lo dingin kitungtung dingin saveh, saveh ci veve hileh, a tawntung nuntakna mah hi mawk ahi ve. Sihna hi thei lo ahi ve. Tua ahih manin kitel mahmah maw. Tua mana a tawntung meikuang cih pen Sodom le Gomorrah a halna pen Dead Sea hi ve aw. Dead Sea sungah om in ah Sodom le Gomorrah khuapi pen nung ka pai un Dead Sea ka buah loh hangin meikuang nawn lo mah ahi ve. In tua pen everlasting fire tawh a hal ahi ve. A khiatna i theih ding hoih maw. Tua mana a mit ngei lo cih leh thansih lohna meikuang, mi siangthote tawntung in nungta ding uh hi. Nihna, mimawhte zong a tawntung mah nungta in dan thuak tawntung ding uh hiam? Tua mana hih lesson pen maw, i tel mahmah ding hoih in, nang le kei a dingin a tawntung meikuang cih pen a kat ding om lai sia a kang ding, a kat ding om nawn loh teh beimang ding. En Sodom le Gomorrah pen everlasting fire tawh a hal hi. Tun meikuang nawn lo, koi ah om? Dead Sea nuai ah om hi aw. Tua manin hih takah en le hang, bangci dana nang le kei al ding hiam? Al cihte a khiatna pen i nuntak gamtat khuahek mi in mu, mi in thei. Tua pen i alna hi in, i tanna hi in. Pasian in hong ompih hen la, nana i hun bei ta in, nana hawmkhiatsak un la, Pasian thupha hong pia hen la, mai Sabbath ciang kimu kik ni maw?